ko baremi ko batena mbyama na sobocha njasa marieta angoro ko mheshimiwa Ensalimache igongo boli obuchumbe bwa nyali bali chache ingani iga otambara guruga iga igongo da family pole sana ligandu elongoli ane ya shilingi 300 ngorwe ya no mheshimiwa Fred Matiang'i shilingi 100 aba mura bali weke burango bande shilingi 100 agali baguri kinyanya mwenye bali yangu anengane mufata sowani abantu baminto botamba asekenyero chigochi igero chigochi aso mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i na nyali bali chache umuchumbo yo next 2027 igakoro ko mheshimiwa Ensalimache yeye ndio ikariko tunyagosabirana amaya yasaya atuikioro rombia mono tiganga mheshimiwa muchache nere akwanengane niwa nikaminye MP nyali bali chache mheshimiwa Ensalimache kusurprise nyamoya goli igo ndetukwanira amangana yo mheshimiwa Maraga kutangaza nata keto kwesi tunaba gusiba minto umuntu tatu nekuna serikali kuja kutuburukania kuja kutuwojo kanani tero kanene gatora barebe abantu ba minto mwe ngo ndetosaba mheshimiwa Maraga igabwa desia umuntu tobwa tobona ntu abagusi tuamwire no boli omwana omoke oli class gwani arago te igako kuno mheshimiwa Fred Matiang'i umugaka Maraga ano molisi anto kosikete ekekana nje no mwezi tio mokongu igonda keto mugaka Maraga otike gosaleria tabieto saleria moze to saleria balisi yeta korera abantu bomone negasi ubwo ngakiyego ikanga to kotagete obeno ne chief campaign yo mheshimiwa Fred Matiang'i kekana no bwata abasani naino mwana ominto tutake jaga gotene na boso kuna boli bwa kanyora nyamira ande bya ga konyora kirase ko kenda kekana nuko chole kumnyikuno ne iboko mugaka Maraga tutake tiwa kwibiboko ndo maite na ene ndo maite na ene project yo mheshimiwa Ruto kekana ndo maite na kwete gasi yo gotene abasakari tora alisaini bakaboni igonde ko ino mheshimiwa Maraga aso gwanja kwa nkoro yo gwanja omuntu tobwata nabagusi ayeganya 2042 oje ko boli bo president nyasa ga ko beka karoro lakini as 2027 na ntu abagusi na Kenya ngima omuntu tobwata ga kuna Fred Okengo Matiang'i no mheshimiwa Fred Matiang'i omwana ominto ko gasane ko banga gocha inchu na hande ko gocha omwana ominto to tangazira gusiye kegere bakokanyete bate abanangusiyo ko tangazira Nairobi kuruwa to koro mkamini kisi county na Nyamira abantu bamanya no muntu tobwate ga kuno mheshimiwa Fred Matiang'i na hande ko twaro goba ndundole tayari buna njomo gwakiri nde tayari ko present kotini ko ra bwatu erinde kero ko bwatu abantu bamanya nakia na ine simba na matonto ya bwatiru ekekana ndoko jwanjo ko bwatu bar Jones bindo gisieke igosera kali to kokora kasoro inasi wo mwana ominto intu ndundole ready amna intu abagusi inijumwe abantu bansi bakisi county na banyali bali ngasane ko bakwana ngaki omwana ominto kara kunu tosoke para toimo kitinga taigoro totebana Matiang'i tosa na hande yora mubwate na ndomanya ngaki ayo abantu bakurusi no chindagira ngusi chiko igo nara mangana ina tebe asa mangana ya Maraga na abantu baminto bali baba na baita bagusi bagotumeku kuja kurwanyo mugusi igo toko tabana gachimutige pi na gwatike torobera wa mamu mino usina gwatike tekonga na bala baito bagusi ko jakira bagava na bonsi bikisi na Nyamira aba MCA bonsi pi igo ngo batebi na to chamo chinga kibwe chiga tikuna tutaira bo president yo boiga tuyo tuwara pageni power na ndukere mindo biko bagutwa bagire bunabagusi emindo biko bagire tuwa tarumo serno mo chere chinyende chiuka gocha gai tige mindo biko bagutwa manya ntuwa nyamase ko bagu konyora tero mosori twanyora ne nyama twanyora ne liuga liyai ekina kige ndo tabara imwenzi bimole gaiga mo chamo to chamo ekiagera to tuwa pageni power ekiagera wa munyora abantu abaruya bamuri gotubwatesi abantu kuru muri Kenya gashagwa bamuri gotubwatesi karonza bamuri gotubwatesi kuru bokamba nabagere bonse bindo matari bonse barabwate siraira na orairo manya naji gotubwatesi nara ina abeke nabantu bamitabanya libari taji ngo basaba omochumbo ino 2027 gakuru ko mheshimiwa Honorable Ensalimache mumuro nyankuna utari kuri enjoke molero urarusi abantu banyali bari chana kanani abaire ora iki abantu banyali bari kanani gakuru ko mheshimiwa Ensalimache igamangana yo mechere ne chingeni nyali bari naratu wakanire tawe kabisa ndoje tagamangana yo mechere ne chingeni nyali bari taje tukatoro rwa magendero chipara nyali bari chiretu abana baito chipasa libanyole sukuru isukuru yete nyali bari kirosigu na nyaura yaro tuwa no muswati uri Susan muchache isukuru yete kirosigu na chiri abana baito karaba ko genda chinda chiko bari chipara yete nyali bari ko toranda Kiss Central toranda under CPD chipara yete yete ko ba chiko be kwa moro chipara yete chibe kuerami ekiagana to bwate budget ye county government ndo bwate budget ye national government chipara chikorosi uga no karaba ni bagocha batara iga buya iga bonjukana na iga ngora iga to wali Fred Matiang'i chikura nara yumbwata so moyo samaria no mheshimiwa Ensalimache na abikire point 100%